bliadhna-sa, an àite farpais tòiseachaidh, chuir sinn romhainn na cluicheadairean as òige againn a thaisbeanadh ann an dòigh neo-fhoirmeil. Fhuair sinn sia tagraidhean agus bu mhath leam an sealltainn dhut an-dràsta fhèin. An toiseach, tha sinn a' dol a chluinntinn bho Sandy à Sgoil Taobh na Pàirce ann an Dùn Èideann, agus an uair sin, bidh sinn a' dol gu tuath gus cluinntinn bho Imogen à Bun-sgoil Gholsby. Glè mhath, nigheanan, is math a rinn sibh. A-nis, tha sinn a' dol a chluinntinn bho Eilidh Moira à Dùn Èideann, agus an uair sin Lindsay, cuideachd à Dùn Èideann. Nach do rinn iadsan math cuideachd. Tha sinn cha mhòr deiseil, ach mus seall mi dhut an dà thaisbeanadh mu dheireadh, leig dhomh innse dhut mun chonsairt a-nochd. Tha cuirm shònraichte a bharrachd againn dhut le prògram airson 90 bliadhna a chomharrachadh bho thòisich Comann na Clàrsaich. Bidh ceòl ann a chaidh a chleachdadh thar nam bliadhnaichean, eachdraidh a' chlàrsaich aig a' Mhòd, agallamhan agus òigridh gu sealltainn air àm ri teachd. Faodaidh tu faighinn chun a' chonsairt seo air-loidhne tro www.myplayer.uk/mod. Agus lean an stiùireadh gus cunntas a chruthachadh agus do shealladh a ghleidheadh. Tòisichidh e aig 9 uairean feasgar, ach bidh e fhathast ri fhaighinn às dèidh sin airson ùine, mura h-urrainn dhut coimhead beò a-nochd. Seo agaibh an dà thaisbeanadh mu dheireadh againn, bho Sonia, bho Bhun-sgoil Taobh na Pàirce, agus Freya à Bun-sgoil Gholsby. Mòran taing airson a bhith a' coimhead agus feuch gun còrd an còrr den Mhòd riut.